Inan-aman estudante husi Eskola Rainha da Paz husu ba Ministériu Edukasaun atu imediatamente foti alternativu ne'ebé di'ak hodi normaliza prosesu aprendizajen eskola refere. Estudante sira loroloron hatais farda eskola nian ba nakonu iha eskola oin, maibé profesór sira la iha, no portaun xave metin, nune'e obrigatóriu estudante sira tenke fila fali ba ida-idak nia uma. Reprezentante inan-aman, José Manuel Ximenes haktuir, kuaze fulan ida ona, Eskola Rainha da Paz taka, no la iha prosesu aprendizajen, ho razaun sei menus profesór. Tanba ne'e, nia husu ba Ministériu Edukasaun no Fundasaun Eskola atu normaliza hikas prosesu aprendizajen iha eskola refere, nune'e labele prejudika fali ba estudante sira-nia futuru. Problema Ministériu Edukasaun, para bele oinsá para koopera fila fali ho rai-na'in. Se karik parte edukasaun rai-na'in mak la iha solusaun, prontu. Mezmu oinsá para bele foti desizaun lalais para normaliza eskola ne'e. Tanba ami la interese enta sira-nia privadu, tanba ne'e interese sira-nia privadu, la'ós sira komún polítika. Ema interese komún, espíritu nasionalizmu, labele hatudu halo ida ne'ebé maka agora hanesan sira halo ba, labarik sira sei vítima ba sira-nia hakarak. Karik durante eskola taka ona fulan ida, oinsá ho karik iha hato'o informasaun ruma ba iha autoridade lokál? Antes ne'e maun sira karik hato'o ona keixa ruma ba autoridade lokál? Tá bem. Antes kuandu momentu kuandu akontese problema ida hanesan ne'e inísiu eskola. Portantu, estudante sira espresa sentimentu triste, tanba kuaze fulan tolu ona, sira la iha aula. Nune'e sira husu Ministériu Edukasaun atu toma atensaun ba sira-nia problema ne'e, atu oinsá mak bele prosesu aprendizajen bele hahú fali, tanba ezame segundu períodu besik daudaun ona. Edukasaun rua, edukasaun munisípiu ho edukasaun nasionál. Ha'u husu favór ida, lia tiha ami-nia eskola ne'e para ami atu eskola. Tanba ezame segundu períodu mós besik tiha ona. Ne'ebé ha'u husu ba edukasaun rua ne'e, ha'u la'ós dehan edukasaun ida, edukasaun munisípiu no Ministériu Edukasaun Nasionál mak di'ak liu. Ha'u husu ba edukasaun para atu bele adia ami-nia eskola, hodi nune'e ami bele aula hanesan baibain. Tanba ami estudante sira abandona ami, to'o ami husi primeiru períodu to'o agora seidauk hetan aula. No mós ami-nia matéria mós ami la hetan matéria husi primeiru períodu até à data. Ha'u sente katak ha'u triste tebes. Tanba primeiru períodu nian ami, ezame primeiru períodu nian, to'o iha ne'e ami komesa mosu atrasaun. La aula totál. La aula totál to'o agora. Ami kuaze fulan tolu ona. Problema ne'e la tiha, kalan enkontru ne'e la iha be konkordánsia ba malu. Entaun, husi ida-ne'e sira hamosu ona konfrontasaun ba malu. Ami estudante mós tama rasik ami husu dehan profesór. Entaun, se karik profesór sira husik hela ami hanesan ne'e, entaun oinsá profesór sira dehan hanesan ne'e. Ami labele ona tanba agora fundasaun ne'e dehan rahun ona. Dehan la iha ema ida la iha. Be, hanesan, edukasaun hanesan be. Foti ka rekruta hotu tiha ona nia membru sira hanesan ne'e. Imi be, kuandu eskola ne'e kan fundasaun. Entaun, imi fundasaun rasik mak sei rekruta. Entaun, fundasaun, be, se karik fundasaun ne'e la iha tiha, entaun ami oinsá dehan estrutura eskola ne'e la iha, depois ba OSIS fali, entaun kualkér saida la iha. Entaun, dehan fundadór dehan xefe Henrique ne'e, dehan nia aprezenta ba ami dehan hanesan ne'e. Ha'u mak sai fundadór, xefe fundadór ba iha Fundasaun Rainha da Paz. Maibé dehan fundadór Rainha da Paz. To'o ikus fali, ami bá husu nia, ami ko'alia diretu nia, nia dehan hanesan ne'e. Ha'u la'ós fundadór ida. Imi husu ba xefe Hermenegildo. Entaun hanesan ne'e ami mós triste. Ami bá edukasaun ba ami dehan hanesan ne'e. Entaun mestre, selu fali ami-nia be, osan sira mai para hodi ami atu pinda ka. Se karik ita-boot la fó ne'e hanesan ne'e. Imi sai, sai de'it ona, imi sai, sai hotu kedas, labele husik de'it ida de'it. Entaun ne'e ami hodi kolega balun fila mai tanis tiha. Tanis tiha dala. Entaun se be ami fila mai fali, ami mai fali eskola. Ami mai eskola, ami husu, ami mai fali husu iha be xefe Hermenegildo. Entaun xefe, halo favór hanesan ne'e karik imi tuur didi'ak ba malu para hodi halo kolaborasaun ba malu para bele be foti desizaun ba lalais para hodi ami bele eskola fali. Entaun xefe dehan hanesan ne'e, imi hein de'it semana rua. Hein to'o semana rua, ema ida la iha. Ikus mai, mosu fali problema. Fundadór baku malu ne'e, balun mestre mós raan, kolega sira mós balun raan. Entaun, hanesan ne'e mós, ami mós trauma hotu. Ami bá ne'ebá forsa mai, forsa mós kaer hotu mestre balu-balu. Entaun lori ba iha be investigasaun iha akademia ne'ebá. Be investigasaun akademia ne'ebá, entaun ami rona, ami hein to'o be serensu ne'e, entaun hein to'o semana ida, paling ami rona rezultadu. Hein to'o semana ida nafatin de'it. Ema ida la mosu. Ami hein, hein, ami dehan hanesan ne'e, ami loroloron mai mós ami hanesan. Ami mai buka, ami padahal ami tau livru bá, ami dehan hanesan ne'e. Semoga basa matéria ou profesór iha. Maibé laiha. Uluk kedas be momentu ne'e, problema ne'e hahú kleur tiha ona. To'o ikus mai mak sai tiha be problema ne'e sai tiha boot hanesan ne'e. Entaun ami hanesan be tenta loos, ami bá edukasaun ne'ebá, maibé bá ne'ebá kada vez dehan ema haruka dehan ami fila tiha. Se lae, ema dehan hein to'o, hein to'o, kada vez ami hein to'o lokraik mós ema ida laiha. Ami mai fali mós hanesan, profesór hanesan ne'e, imi ne'e agora imi atu bá ne'ebé loos ami la hatene ona. Tanba ami de'it mós laiha tiha ona. No kada fulan estudante sira tenke selu dolar 8, enkuantu kada tinan hatama osan dolar 200 ba atividade estra no edifísiu nian. Relasiona ho problema ne'e, xefe suku Bebonuk haktuir, problema ne'e mosu tanba fundadór eskola no rai-na'in hadau malu osan, nune'e ikus mai estudante mak sai vítima. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.